Technology brings many unearthed cultural relics in museums to life in northwest China's Shaanxi province, which is a major province of cultural relics in China. A startup industrial park in the province has made many relics more tangible via the application of new technologies. AR 画卷呢是得益于这个视觉识别技术这样的一个突飞猛进的发展，大大的改变了传统静态画作没有办法展示的内容，比如说地理信息、当时的气候、天气以及当时的风土人情，极大的提升了文物开口说话的能力。通过数据采集、VR、AR、声光电等等一些手段开发成数字的一个体验我们给像汉阳陵、汉茂陵、西安博物院等等多家博物馆进行了数字化的一些提升和改造。以前我们进入博物馆只是用眼睛去看，那么现在我们通过视觉、听觉、触觉沉浸式体验，游客记忆这个文物和这段历史的这种感触也越深了。